السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. تميمك الله سبحانه وتعالى كما تفوني مفونا بينو تمكاك وماليس محمد صلى الله عليه وسلم أقبان جلاجه كما مصحابة دبنا ليسامني أقوم ستيرا فكرة سيكو لقيامة. lero ndi siku linanso limene tikhaletu kukambirana insha Allah mubuku limene la Riyadhus Salihin limene adalilemba mwini wake ndi uja An-Nawawi. Mbuku limene mu episode yoyamba tinakambirana nkhani yokhuzana ndi ikhlas pambuyo pofotokozerana kuti timudziwe kuti kodi An-Nawawi ndi ndani komanso ulendo wake kapena moyo wake unali otani. Ndipo lero sopano tili mu episode yachiwiri imene tiyang'anenso khomo lina makomo ofunikira amene An-Nawawi adalemba. Ndipo khomo limeneli ndi babu at-tauba, khomo lokhuzana ndi toba. Ndipo An-Nawawi khomo limeneli anayamba kufotokoza zomwe adalankhula maulama rahmatullahi alaihim kunena kuti at-taubatu wajibatu min kulli dhanbin, kuti ndithu toba kapena kulapa machimo ndikofunikira ndi lamulo lokakamizidwa ku tchimo lina lililonse. Tchimo olo likule olo lichepe munthu uyenera kupanga toba. Fa in kanat al-ma'siyati bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala, ngati tchimo limene munthu wachitalo lili pakati pa munthu ndi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, kutanthauza kuti tchimo lina limatha kuthekanso kukhala kuti likulumikizana ndi zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala, makamaka munthu kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi akuti ngati tchimolo lililo kuti likukamba kapena lili pakati pa munthu ndi Allahu tabaraka wa ta'ala, ndiye kuti tchimo limenelo lili ndi mashurut kapena kuti macondition atatu. Chabwino balongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tisanawale macondition atatu amenewa ndikufuna kuti tifotokoze kuti kodi tikati mauti tauba amatanthauza chani. Mawu amenewa akuchokera ku Chiarabu kunena kuti taba yatubu, kuti wabwerera, yani munthu akabwerera ndiye kuti ameneyo wapanga toba. Koma sopano zikamakambidwa kumbali yokhuzana ndi dzina limene lingati pa sharia, ndiye kuti limatanthauza kuti ar-rujuu min ma'asiyati llahi ta'ala ila ta'atihi, kuti munthu ubwerere kuchokera mukumulakwira Allah tabaraka wa ta'ala pochita tchimo, ndipo ubwerere sopano kukhala munthu omutsatira kapena kuti otsatira malamulo a Allah tabaraka wa ta'ala. Balongo lemekezeka, An-Nawawi adayika mashurutu atatu kapena kuti macondition atatu ku tauba imene ikukhuzana kuti munthu toba yake ilandiridwe ngati tchimolo wamulakwira Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Adayika macondition atatu. Condition yoyambirira ayakla anil ma'siyah, ayenera kusiya chimolo. Ngati amachita chimolo ndi akunena kuti wapanga tauba, ayenera kulisiya chimolo. Okay? Shart kapena condition yoyamba ndi imeneyo. Condition yachiwiri ayandama ala fi'liha, munthu ameneyu adandaule kuti anachitiranji chimo limeneli, adandaule kuti anachitiranji chimo limeneli. Ndipo chinthu chachitatu ayazima ala alla yauda ilaiha abadan, munthu ameneyu alitsimikize mu mtima mwake kuti sazabwereranso kuchita tchimo lofanana ngati limene lili. Mashurutu atatu amenewa kapena macondition atatu amenewa ndi amene adafotokozeredwa ndi An-Nawawi kukhala ngati kuti munthu kuti ukhululukidwe uyenera kukwaniritsa malamulo atatu amenewa ngati tchimolo lili pakati pa iwe ndi Allahu subhanahu wa ta'ala. Chabwino ndiye pali machimo ena amene munthu umatha kuchita omwe tchimolo likuonjezeraponso haki kapena kuti right ya munthu. Chisanzo cha tchimolo yambirira lija tinene kuti mwachisanzo swala ndi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndi right ya Allah tabaraka wa ta'ala kuti munthu uyenera kuswali. Ndiye munthu suma swali ufuna wapange toba kuchokera mu kusiya kwako swala, ndiye kuti zofunikira zake ndi zitatu zimenezi. Chinthu choyambirira kusiya tchimo limenelo, yani ndiye kuti uyambe kuswali. Chachiwiri udandaule chifukwa chani usuma swali. Chinthu chachitatu ndiye kuti utsimikize kuti basi kusogolokuso suzasiya swala. Chisanzo cha tchimo limene mkati mwake mukuonjezera right ya munthu
munthu mwachisanzo unatenga ndalama kwa munthu kaya ndi mwangongole ndikutsimikiza kuti basi ndizambwezeranso amene uja, kapena iye ayikuba kumene munthu wakusungisa chinthu iwe ndikumubera, ndiye kuti chinthu chimene chija pali wani right ya Allah subhanahu wa ta'ala yakuti wachita chinthu chimene Mulungu Allah adakulesa komwe ndikuba. Chachiwiri wakhuzaponso right ya munthu imene inali kwa iyeyo possession, kuti anali ndi ufulu okhala nacho chinthu iweyo wampanga deprive, wamuchotsera mwayi okhala nacho chinthu chija, ndiye kuti palowa ma rights awiri. Ndiye kuti titenge ma condition onse amene taachula aja atatu omwe akhuzana ndi right ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye tuonjezere pamene posopano condition ina yomukhuza munthu uja amene tamulakwira uja. Ndipo condition imeneyi ndiyakuti munthu ameneyu ayenera kubwenzeresa kapena akabwenzere chinthu chimene iyeyo adatenga adaononga kapena chimene anabacho akambwenzere mwini wake. Now zimatha kupezeka unena kuti mu situation zina kuti munthu uja mwina adachokapo, okay, adamwalira tiyerekeze choncho. Ndengati munthu adamwalira choyenera kuchita chakuti inuyo mutenge ndalama ija kapena katundu amene inu mudamubera uja mukaapatse amene ali mawaratha ake amene adalowa mmalo mwa chuma chake, chifukwa ndi right yawo, ndi haki yawo imeneyo. Ngati munthu yomwina ali moyo kapena mwina mwake chabwino adamwalira komanso mwayesa kupanga trace, mwayesa kuwafufuza achibale ake simukwapeza, ndiye kuti inuyo chofunikira ndi chakuti mupite mutenge katundu ameneyu mumpereke kukhala ngati sadaka lillah, kuti mumpereke kukhala sadaka koma ndi nia yakuti thawabu zake zimpeze munthu uja amene inu munambera uja. Ndipo maulama amanena kuti ngati zitapezeka kuti mwachisanzo mwapereka sadaka ija kuti ndi lillah, kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amuyankhe iyeyo kapena kuti ikhale m'malo mwa iyeyo kuti thawabu zipite kwa munthu ameneyo, ndiye kenako wazatulukira after myezi kapena zaka inu pambuyo poti mwapereka. Maulama amanenabe kuti inuyobe mukuyenera kuzabweza chumacho, ndiye kuti sadaka ija izakhala kuti ndi yanu sopano kuti munachita ndi inuyo. Sheikh Muhammad ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi adatchulapo pa makondishoni amene wa ataona, adanena kuti bil haqiqa kuti koma kunena zona zeni makondishoniwa ndiye kuti titakuonjezeraponso awiri. Condition ina imene adaonjezera kukhala ngati choyambirira ndiye al-ikhlas, kuti munthu ayenera kuchita ikhlas, kuti pamene akupanga toba apange toba ndi cholinga chofuna kusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa nkutheka paliyena athawopanga toba ndi cholinga chongofuna kungowasangalatsa anthu. Zimenezo zimatha kuchitika kuti yayi basi ineyo mwina pamuzi pano kundisala chifukwa choti ndikumamwa mowa, ndiye kena kono pofuna kuti usasalidwe ndikunena kuti basi ine kutero kundalapa panopa kwa Mulungu kuti nsazamwenso mowa, ndiye ukakhala mmuzimu osamamwa mowa koma ukapita kuseri ukamwa mowa. Kusonyeza kuti toba yako ija inali yofuna chisangalalo cha anthu osati chisangalalo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Condition ine imene adayonjezera ndiya yokhuzana ndi nthawi, kuti kodi nthawi imene akupanga toba munthuyu ndi nthawi yanji, ndi nthawi yokuti iyeyo ndiyoyenerera kupanga toba, ndiyoti angalandiridwe toba yake pa nthawi imeneyo, kapena si nthawi yoti iyeyo atatuwa panga toba Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala angazamulandire toba yake. Tumikoti Muhammad sallallahu alaihi wasallama adatuuza mu hadith yokhuzana ndi tauba imeneyi kuti Allah subhanahu wa ta'ala amalandira tauba ya munthu ma lam yugharghir, ngati munthuyo mzimu wake surafike pa kolingo, yani pa kosi. Soiza kuti Allah subhanahu wa ta'ala amalandira tauba ya munthu ma lam yugharghir, mzimu wake usadafike pa kolingo kuti sopano akuutulusa mzimu. Chifukwa chani? Toba imeneyo imachitika ngati desperate, munthu akuchita mwa desperate kuti there is nothing left for me, palibenso chomwe chasala kwa ine kungopatulapo kuti ndingopanga toba imeneyi chifukwa choti umoyo watani watha. Muona kuti toba imeneyi ikukhala ngati yachinyengo, okay? So ndiye kuona situation imeneyi kapena nthawi imeneyi ndiye munthu wina aliyense khas kuti yapadera kwa munthu wina aliyense, kuti amene akufuna kuti apange toba pakadali pano kuli bwino apangire tuchire pa nthawi imene ali umoyo wangwiro komanso umoyo wabwino kwambiri wathanzi.
munthawi ina imene ili general time ndi nthawi imene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adatiphunzitsa kuti toba sizalandiridwa pa nthawi imene dzuwa litazatuluke kuchokera kumadzulo kupita kummawa. Dzuwa likazangotuluka kuchokera kumadzulo kupita kummawa, basi khomo la tauba lizakhala kuti latani, latsekedwa. Chinthu chimenechi ndichofunikira kuti munthu uchimvetsetse kwambiri. Mu nthawi imene zizindikiro zina za Allah subhanahu wa ta'ala zitazaoneke, ndipo mu nthawi imene sichizathandiza china chilichonse kumbali ya tauba kuti munthu wapanga tauba kapena sana apange tauba. Chifukwa chonena kuti chani, munthu ameneyu anapanga tauba mu nthawi imene ili yomwe singalandiridwe tauba yakeyo, chifukwa chakuti nthawiyo tsopano yatha. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene anthu atazaone kuti tsopano ya bwana tibwere kwa Mulungu poona kuti zinthu zasokonekera tsopano, dzuwa latulukira kumadzulo likupita tsopano kummawa. Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula mu Qur'an kuti walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana, kuti ndithu sili toba kwaja amene amakhala kugwira ntchito zoyipa mu moyo wonse, akhala kugwira ntchito zoyipa mpaka na pamene tsopano mmodzi mwa iwo imfa yamfika, ndi pamene amanena kuti tsopano pano ndikulapa. Ayi, imeneyo si toba. Kuphera mphongo, makama kuphera mphongo pa kumbali ya hadithi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imene adanena kuti ma lam yugharghir, kuti Allah subhanahu wa ta'ala amalandira toba ya munthu as long as munthuyo umoyo wake sudafike pa kholingo. Komanso mu hadith imene tinafotokoza ija yokhuzana ndi kuti mpaka na nthawi imene dzuwa litazatuluke, pali hadith imene mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam kuti alhijratu la tanqatu hatta tanqatu at-tauba, kuti kusamuka siku zaduka kapena siku zasiyika, siku zatha mpaka na toba izasiyidwe. Wala tanqatu taubata hatta tanqatu shams hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, ndipo toba sizayimisidwa kufikira pokapoka dzuwa litazatuluka kuchokera kolowera dzuwa, yani kuzambwe. Allah subhanahu wa ta'ala so akulankhulaso potsindika nkhani imene mu surati al-An'am verse yake ya 158, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, kuti tsiku limene zizafike zina mwa zizindikiro za Allah za mbuye wako, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, nditu tsiku limene lisingathandize mzimu wa munthu sungathandizidwe chikhulupiriro chake, kapena chikhulupiriro cha mzimu sichingathandize mzimuwo ngati mzimu sunali woti sudakhulupirire mbuyo mwake min qabl au kasabat fi imaniha khaira, kapena sudachite mu chikhulupiriro chake zinthu zimene zizabwino, yani sunapeze mu chikhulupiriro chake zinthu zimene zili zabwino. Balongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Kathir ndi pamene adatumiza kapena kuti adavumbulusapo mavesi ochuluka kwambiri okhuzana ndi nkhani imeneyi yokhuzana ndi tauba. Ndipo Allahu tabaraka wa ta'ala akulankhula kunena kuti watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, kuti bwererani nonse inu asilamu kwa Allah, pobwerera posiya sambi zonse inu amene muli okhulupirira, la'allakum tuflihun, kuti mukhale anthu opambana. Surati Nur verse yake ya 31. Aya imeneyi muiona kuti muli phindu lochuluka kwambiri, koma tisanapite ku phindu lina tibwerere mbuyo mwake muona kuti muli maaya awiri amene akukamba zokhuzana ndi malangizo kwa asilamu achimuna komanso malangizo kwa asilamu amene asali achimuna, yani achikazi, kumbali ya kupenya komanso kuzisunga thupi lawo, yani kusunga maliseche awo ndi kuziteteza bwinobwino kuti asamachite zinthu zimene zili za haramu. Ndipo kena kwa Allah subhanahu wa ta'ala akutsindika kunena kuti mupange toba ino asilamu kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwachonse chimene la'allakum tuflihun, kuti mupambane. Ndipo muona kunena kuti kawiri ngati pali chimo limene anthu ambiri amakonda kulichita kwambiri, Mulungu sikuti adangochita izi mwachabe ayi, koma anadziwa kuti anthu ambiri chimo limene likumakhalapo ndilokhuzana ndi kusasisa kapenyedwe ka zinthu, yani makamaka kuonetsetsa kwambiri akazi akamadusa ndi kuti munthu kukhala bize kuyang'anitsisa chimodzimodzinso azimayinso kwayang'anitsitsanso azibambo, mbali inanso mwinanso ngakhale zisali
kuti ukumuyang'ana munthu wamoyo koma ukuyang'ana chithunzi chake. Zimenezi zikumachitika achinyamata ambiri angakhala zibambo amene manyumbamo mwina mwakali bize mafoni kumaona zithunzi zolaula. Ndiye kuna Allah subhanahu wa ta'ala amalankhula mu verse zambuyo mwakemo, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Mu aya ina qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Okay, kuti auze okhulupirira achiislamu achimuna kuti azisisa maso awo komanso asunge maliseche awo. Auze okhulupirira achizimayi asunge maso awo, azisisa maso awo komanso azibisa maliseche awo. Zinthu zimenezi ndi zimene muona kuti zinali fitina yayikulu kwambiri ku mabani Israel. Mahadithi imene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankulanso kumbali imene yokhuzana ndi azimayi kuti ndithu ngati pali fitina imene inabwera kwa mabani Israel yayikulu kwambiri ndi fitina ya azimayi. Chabwino, munthu ukachita chimo ndi bwino kwambiri kuti ulibise chimolo usalionesere kwa watu. Si bwino kuti munthu wachimwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala wakubisa ndiyo zikaonesera kwa anthu. Kupatulapo ngati chimolo ndili lokhuzana kuti pali haddi, pali chilango chomwe uyenera kulandira pa dziko lapansi pano, kuti ukupita kwa waliyul amr, kwa mtsogoleri wa Chiislamu kapena jaji, kuti akapange qisas, yani akakupase haddi yako ya chilango chimenecho ukapoka zitakhala zimenezo. Koma ngati munthu wachimwa chimo lina lililonse sizoyenerera kwa iwe kuti ulionesere kwa anthu ena. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankhula onena kuti kullu ummati muafa illa almujahirin, kuti ndithu umma wanga wonse uzapasidwa chifundo, yani uzakhululukidwa kupatulapo awo amene amachedwa kuti mamujahiri, ozionesera. Ndiye akunena mtumiki sallallahu alaihi wasallam kuti ya'mala ar-rajulu bil-layli, munthu kugwira ntchito usiku, amalan, yani ntchito ina iliyonse yomwe iliyoyipa, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu fayaqul, ndiye kenako kumuchera munthu amene pomwe Mulungu wamubisa, yani wamuvindikira sana muonesere kwa anthu, wamuyikira chochinga. Fayaqul, ndiye kenako ndikumanena kuti ya fulani, iwe munthu kapena iwe amaltu al-barihata kadha wa kadha, ine nagwira ntchito yakuti usiku. Amwene zimene zimachulukira kwa chinyamata kwa wina aliyense, sitikupanga specify ayi, koma wina aliyense pala anthu hotelo okuti akagwira ntchito yoyipa usiku pokucha kummawa ndikumanena zimene anachita. Amwene inetu zomwe ndachita zakuti. Ngati muona kuti kwagumulidwa ndachita ndine, kapena kwabedwa ndaba ndine, kapena iya zinthu ngati zimenezo, imene imachedwa mujahara. Chifukwa chani? Ngati umma wonse uzakhululukidwa kupatula munthu ameneyo, chifukwa munthu ameneyo munjira ina akupanga encourage sin, akuphunzitsa ndi kuwaonesera anthu mmene angathe kumachitira machimo pa dziko lapansi pano. Ndiye munthu ngati ameneyo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala samankhululukira. Balongo lemekezeka Allah subhanahu wa ta'ala kuzera pa mauthenga amenewa muonanso kuti pali mfundo yofunikiranso kwambiri kumbali ya kulapa kumeneko. Mfundo imeneyi ndi mfundo yokhuzana ndi kuti munthu uyenera kulapa ndithu ndi kutsimikiza kuti usazachitenso. An-Nawawi rahmatullahi alayhi adapereka mahadith osiyana amene ali pa nkhani imeneyi, amene tiyalongosole mwachidule kwambiri insha Allah Mulungu akalola. Mahadith amenewa ndi hadithi yoyambirira ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, imene adanena kuti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, namumva mtumiki sallallahu alaihi wasallam akulankhula ati wallahi inni la astaghfirullah, ndikulumbira kuti ndimampempha chikhululuko Allah, wa atubu ilahi, ndikumabwerera kwa iyeyo fil yawmi akthar min 70 marra, pasiku kupyolera 70 times, kupyolera ka 70. Komanso muhadithi ya Muslim imene akuilandira la Az bin Yasar al-Muzani radhiyallahu ta'ala anhu, kuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena kuti ya ayuhan nas, oyino anthu, tubu ila Allah, pemphani chikhululuko kwa Allah, wastaghfiruhu, ndipo muzipempha chikhululuko, fa inni atubu fil yawmi 100 marra, chifukwa ine ndikubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku limodzi kokwanira ka 100 times. Hadithi imene muyiona kuti ndithu ikulimbikitsa kuti kupanga toba ndi wajibu, ndi chinthu choyenerera, komanso toba imeneyo
mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam akufuna kuti achite kutiphunzitsa pa iye yekha kuti nayenso zimenezo ndi zimene amachita. Sikuti mtumiki adali kuti walakwitsa pamene amapanga tauba iyayi. Mulungu Allah tabaraka wa taala adamukhululukira kale machimo ake amene angasogoze ndi amene sadachite, koma kunali kufuna kutiphunzitsa ifenso kuti tizikhala olimbikira kupanga tauba. Allah tabaraka wa taala amasangalala kwambiri ndi tauba ya munthu. Mu hadithi ya Anas ibn Malik al-Ansari yemwe adali otumikira kumtumikira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adanena kuti mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam adalankhula kunena kuti lillahi ashaddu farhan, nditu Allah amasangalala kwambiri bitaubati abdihi hina yatubu ilayhi, kwa kuchokera kutoba kapena kuti kulapa kwa munthu pa nthawi imene akulapa kwa iye Mulungu, min ahadikum, kuchokera mwa mmodzi mwa inu, kuposana tauba ya munthu mmene adachita izi. Yani munthu amene adali pa ulendo adakwera chokwera chake, ndipo chokwera chakecho adayika katundu wake wa pa ulendo wake, yani zokudya ndi zina zonse, ndi adafika ku desert kokuti komwe kuli anthu ndikutali kwambiri. Adafika ku desert umene anafika pa mtengo ndi kuti basi ndipume pamenepa, ndiye anagona tulo. Pamene amadzuka anazizimuka kuti chinyama chake chathawa, sakuchionanso. Zakudya zake zonse zimene anasungira pa ulendo palibenso kwina kulikonse kumene angatani angapeze chakudya ndi thandizo. Ndiye kuti munthu ameneyo anakhala anonso pano munthu oti waluza hope, chiyembekezero alibe, ndikuganiza kuti kuyambira lero basi apa ndiye kuti ndimwalira. Kenakono tulo lidampeza pamene amazizimuka kudabwa chinyama chake chija chabwera chayima poteropo. Ndipo chifukwa cha chisangalalo kwambiri munthu ameneyu ndikuzanena kuti o Ambuye Mulungu, anta abdi wa ana rabbuk, inu ndi kapolo wanga, ine ndi Mulungu wanu. Allahu akbar. Chifukwa cha kusangalala kwambiri munthuyu mpaka anakumupangitsa kuti anachimwa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, ngakhala analakwitsa pa kulankhula, koma Allah amasangalala ngati munthu ameneyo wabwerera kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Palinso hadithi inanso imene adayikanso An-Nawawi mu buku limeneli. Alhamdulillah, An-Nawawi anagwiritsa ntchito mahadithi ochuluka kwambiri, ndipo sitingathe kumatchula onse chifukwa choti tikufuna tingokumbutsana za mutuwo kuti kodi zimene tikupindula mutu umenewu ndi zotani. Muhadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu akunena kuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankhula kunena kuti inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl. Akuti Allah subhanahu wa ta'ala amatambasula dzanja lache. Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala ali ndi manja awiri, chifukwa Allah tabaraka wa ta'ala wazifotokoza choncho mu Qur'an, yani bali yadahu mabsutatani, kuti koma manja ake onse awiri ndi otambasuka. Koma hadithi idakamba za dzanja limodzi, ndiye kuti Allah tabaraka wa ta'ala amatambasula dzanja lake kulandira anthu amene anachimwa masana, yani amatambasula usiku kulandira anthu amene anachimwa masana, ndipo so amatambasulanso dzanja lake masana kulandira anthu amene achimwa usiku. Chifundo cha Allah tabaraka wa ta'ala kusozoti nthawi zonse Allah tabaraka wa ta'ala akulandira kulapa kwa anthu hatta tatula shamsu min maghribiha, mpaka na pamene dzuwa litazatuluke kuchokera kumadzulo, ngati mmene timanenera mahadith amene apita mbuyomu. Balongo lemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuona kuti pakubweranso hadithi ina. Hadithi imeneyi ndi hadithi imene ili yofunikira kwambiri kuti tisunge, chifukwa pala anthu ambiri amatha kuluza hope, kapena kuti amatha kukhala ngati kuti asowa chikhulupiriro pa machimo amene iwo akhala akuchita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo ine ndifuna ndikuuze mbale wanga kuti usaluze hope, usataye mtima chifukwa cha machimo amene iwo umachita. Hadithi ina ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu akuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankhula za munthu wina amene analipo kale ife tisanafike, yani usadafika umma wathu mabani Israeli, kapenanso anthu amene adali mbuyo mwa mtumiki wathu sallallahu alaihi wasallam asadafike. Natikana fi man qablakum rajulun, akuti panali mwa amene adalipo kale inu musadafike munthu qatala 99 nafsan, munthu ameneyu
anapha anthu okwanira 99. Allahu akbar. Akuti adapha anthu okwanira 99. Fasala an a'lami ahli al-ard. Akuti munthu uja adafunsa za amene ali ozindikira bwino pa dziko lapansi kuti amuthandize. Okay, munthu amene uyu adali ndi nzeru chifukwa choti adadziwa kuti zimene ndikufunazi kuti zikadziwike ndimfunse munthu amene akuzidziwa. Ndakuti fadulla ala rahib, munthu uja adawuzidwa kuti apite kwa monk kapena kwa busa, munthu amene adali wachipembedzo wa nthawi imeneyo. Ndiakuti faatahu faqala, ndiakuti munthu uja adafika kwa munthu uja adanati adalankhulidwa onena kuti munthu ameneyu wapha anthu okwanira 99. Ndiye adafunsa kuti fahallahu min tauba, kodi ndizotheka kuti munthu ameneyu Mulungu ndikumulandira kulapa kwake chifukwa choti wapha anthu 99? Ndiye akuti mbusa uja kapena kuti monk uja adanena kuti la, ameneyu machimo achuluka kwambiri. Ndiye akuti munthu chifukwa chakupsa mtimaso anatengaso chikwanje chake kachimene amapheracho ndikumuphanso monk ameneyu, khanga tsopano wakwanirisano anthu okwanira 100 amene wapha. Ndiye akuti kena kwati adafunsaso nanga pali winanso amene akudziwa mwa anthu apa dziko lapansi. Ndiye akuti munthu uja adalangizidwa kuti apite akamuone munthu wina. Munthu ameneyu adangokhala munthu ongozindikira chabe koma sanali otsogolera mpingo yaye. Ndiye akuti munthu uja adawuzidwa kuti munthu uyu wapha anthu okwanira 100, kodi ameneyu alinso ndi mwayi woti atha kupanga toba? Ndipo kuti munthu uja anati ndipo Mulungu amuvomera, koma chomwe angachita ameneyu ndi chakuti asamuke komwe akukhala apite ku mudzi wakuti kumeneko kuli anthu ochita ibada ompembedza Mulungu, akapange toba yake kumeneko. Munthu yozindikirayo muona kuti analozera pa zinthu zimene adaona kuti zimthandize munthuyu kuti toba yake itheke. Adamulangiza kuti apite kwa anthu amene akugwira ntchito zabwino. Kutheka machimo ena timatha kumachita chifukwa cha anthu amene tili nawo, amene tawandikana nawo. Koma titangochoka malo amene tikupangira machimo ndikupita malo ena ndikukhala ndi independent thought, kukhala ndi maganizo athu apadera mmene timaganizira ndi independent mind, kutheka kuti ifeyo titha kukhala anthu oganiza bwino za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndawati munthu uja ananyamuka ulendo kumapita kumene kuja. Adi pakati pa nsewu pa njira ifa inamupeza. Ndakuti angelo omwe amatenga mzimu wa munthu wochita zabwino anayamba kukangana ndi angelo otenga mzimu wa munthu oyipa. Kuti kodi amene angatenge mzimu wa munthu amene ndi ndani? Ndati Mulungu anatumiza angelo wina namuonesa ngati maonekedwe a munthu. Ndipo adafika kwa anthu kwa angelo awiri aja. Angelo aja adati tifunse kuti atithandize kuti kodi tipange bwanji. Ndipo munthu uja adanena kuti chomwe tingachite ndikuyeza mtunda umene wasala komwe akupita ndi mtunda umene komwe akuchokera, kuti tione kuti wodi umene uli wochuluka ndiuti. Ngati uli waukulu mtunda umene komwe iye akuchokera, yano ochepa ndi umene komwe iye akupita, munthu ameneyu atenge mzimu wake angelo amene ali ochita zabwino kapena angelo amene ali achifundo. Koma ngati munthu mtunda komwe akupita ndikomwe kuli kotalikira kusiyana ndi komwe wachokera, ndiye kuti amene atenge mzimu wake ndi angelo amene amatenga mizimu ya anthu okalowa ku moto. Ndiye kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adalamula kuti mtunda umene udali ofikira komwe iye akupita ufupike ndipo utalike komwe iye wachokera. Ndipo angelo amene anali otenga mizimu ya anthu ochita zabwino ndi amene adatenga mzimu wa munthu. Allahu akbar. Phunziro lalikulu kwambiri limene tikulipeza kuchokera ku hadithi imeneyi, kuti munthu lo atakhala kuti machimo ako ndi ochuluka chotani, m'bale wanga, don't lose hope. Uyenera kulapa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah akukhululukira machimo ako onse. Ndimalizire ndi hadithi imodzi, hadithi imene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adalankhula koma pa incident imeneyi ndi incident ya mzimayi ameneyu adalakwa kumulakwira Allah tabaraka wa ta'ala pochita chiwerewere. Ndipo atachita chiwerewere chimenechi adapita kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kukapempha kuti mtumiki wa Allah ndiyerese ku tchimo limene ndachitali, yani ampase haddi ndi chani? Ndi chilango chimene munthu umalandira ngati wachimwa tchimo loyenera. Chilangocho pa dziko lapansi pompano. Mu chilango chimenechi monga mwachisanzo ngati munthu wapanga zina, wapanga chiwerewere, ndiye uli pa banja kapena kuti unakwatirapo muhsan, ndiye kuti umayenera kugendedwa mpaka nakuti umwalire. Ngati munthu waba
udulidwe mkono dzanja wakumanja dzanja lako lakumanjali. Okay, ndiye munthu uyu mzimayi adachita tchimo lachiwerewere. Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam adamuuza munthu uja mzimayi uja kuti bwerera upite kwanu ukaone ngati usali ndi pathupi. Ngati uli ndi pathupi udikire mpakana pathupipo uzakhala kuti iwe wamwa madzi bwinobwino. Ndiye kuti mzimayi uja anabwerera, pamene anamaliza kumwa anapezeka kuti wamwa madzi bwinobwino wabereka, anapita kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam atatenga mwana wake uja kuti ndabwera mtumiki ndiyereseni. Ndiye anamuuzanso kuti bwerera ukayamwise mwanayo mpaka anafike pa stage yokuti azidya yekha. Kuti mzimayi uja anapitanso ndi ukayamwisa mwana, patadusa zaka ziwiri anabweresa naye mwana uja atatenga cha bread akudya yekha. Ndekena mtumiki sallallahu alaihi wasallam adalamula kuti mzimayi ameneyu akagendedwe mpaka na amwalire malingana ndi chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye akuti mzimayi uja atagendedwa ndi kumwalira, mtumiki sallallahu alaihi wasallam anaswalira janaza ya mzimayi. Ndiye Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu adafunsa kuti chifukwa chani mtumiki ukuswalira janaza ya munthu oyipa. Ndipo mtumiki sallallahu alaihi wasallam adanena kuti mzimayi amene wapanga toba yomwe ikanati yagawidwa kwa anthu aku Madina la wasa'atuhum, ndithu ikadakwanira toba imene. Allahu akbar. Mutakuona kuti mzimayi uja adali mukhliswa, adali mzimayi oti adatsimikiza, adaziyeresa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala popanga toba imeneyi. Monga mmene naphunzira muja kuti toba alhaddu kafara, kuti munthu ngati wapanga tchimo lomwe lili lofunikira haddi, lofunikira chilango, ndiye walandira chilango chimenecho, limakhala kuti sona tchimo lako lonse lija limafufutika. Timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atiyike mwanthu amene timatitika chimwa pamaso pa Allah ndi kulapa, chifukwa munthu wabwino kwambiri ndi amene atazapeze chikhululuko chochuluka kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiranso insha Allah pa topic imene ibwere kusogolo kuno, topic ya as-sabr, kupirira. Allah subhanahu wa ta'ala atipase kupirira kuti zakhalenso limodzi pa topic imene. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.